kaham jotono no, oma gari se nukliya. Aswk khe siyari kojak, kubuljak, koboljak, kubuljak saimaliya, jepano. Oh. Hello, hwnkhe norok puila nugwi mankha na ani title o ta, title pho sorry, ani thumbnail o tam swijak tong. Hwnkhe ang to tabuk bale bachaya kho phungni 6ta tamwi tongo. Hwnkhe ang dati no bachakha, ang tak daily dati bachao. Hwnkhe yang phataro ongkhor naimani kisa sai siyari dubui dubui tak phano se tongkho. Ang rijai dubita chapjak kwchangmani, kwchangmani, aswk khe horo kwchangmani hwnkhe se ma thuisio. Hwnkhe tak bachaui brush rok khlaiwi mai twi chaui ang ongkhornai. Ang saichung thangya, ani mari bai ani kiching tongo, borok kwnwi thangnai. Eko ani mwnai bwrwi kaham masa tongo, nokno phunuk rwsi bono. Hai kwnwi eko bo, bo kwsrang, bo nok phari ma tongjago tini. Oh, bo tamni bagwi phung ai khe nok ma phar hwnkha hwnkhe nok le ano soitan phano tongmano. Kono amtwiya, ang bono ha samjago. Bini phung mane chwng ang sari rogo nok rok pharkha hwnkhe waisa waisa selakha hwnkhe bono phardi hwnkhe bo pharwi rwo. Hwnkhe ang tini kisa selajak bachanani abagwi ang tini pharliya, bono pharwi. Tokla bo tamjani aswk pungkha ketre ketre, bo tini horo ra, tini salo ratharjaknai. Hwnkhe norok nai tongdi ani video no paithak jora twi. Hwnkhe ang tabuk bachaui brush rok khlai baigena. Mokol tola somsukha, kajol phuljakni bagwi. Ma tak phan se siyari dubui dubui tongkho. Tinta se siyari bangkha se nano. Eko abo jaru rwbaikha, bini dugan jaru rwbaijak. Ari siyari aswk khe bangmani. Tini khe tam siyari bangkha sa, dadu? Ha? Ehe, ang off khai rwo. Miya. Sudu. Borok bihik bwsai kwnwi no naisikmani tak phano sok paiya kho, mai twi chabai, ri ra kan bai kha, to borok tak phano sok paiya kho, aswk khe leru, sel ruk ang hai je borok kisa naisigwi maya ja. No, ano uansuk tongo, nang tangwi chosma thumna kang hwnwi, tam bai khe ani mokol kisa nosto wngjak, mokol yogo, mwktwi rok choroio, hwnkhe nobar nangkhe teibo mokol hamya wngnai, barinai, abagwi thubui nakha ta, phano style ni bagwi thumaya. Haphano style bo wngkha nang naithok kha kisa. Tabuk se sokpaio bihik bwsai rok. Hwnkhe chwng tabuk chwla naina thanglainai na. Chwng tak chwla nainani thang tongo, o chwla bo bahai jeno mo chwng nule nukya kho, haphano tak thangkhe sai mansinai. Bo belai no excited wngjak naina bagwi. Mo NIT ni lama belai no hamya, foundation paina nangya, iko foundation free manwi tongo. Oi, asole omo foundation khlainai mamle na, twi bai kisa gali riri khe heda. Pura thang, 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 thang do. Lama swnamliya le. Ah? Tamo lama no ba swnamliya sidu. Ma thangka di. Konga. Ah, markha. Kongra ma. Ah, markha. Wow, wow. Boring khe thangnai ma tongo. Sung, sung, san. Hwnkhe chwng tabuk Patini bazaro sok paigra kha, haiphano o chwlani nok saimiya chwng. Abagwi tak bono Patini bazar o naisingwi tongo. Ma khikrok rwbai thangkha. Khikrok rwbai thangkha. Khitong saka. Khitong dula achukmani. Hwnkhe chwng tabuk bini nogo thangnai, bini nogo thangwi cha ta rok kisa nungano chwla bai kisa kok saono, haiphano chwlano nokno tak phunuk manglak, kaisa phuru phunukmani. Lachiya rok buini jaga o phai borai sikok. Ha borai sikok rok lachiya de norok. Borai khoklaio borok borai. Korai sikona bwle. Tubudi, tubudi. Mosdeng chao. Mwkhwi chao ta, buji si ta. Kormo kormo wng tongmai kala. Ko kumun kaisa. Je borokno naising tongmani bo tak phano chwngno naphainani phaiya ko. Satung tungmani sweater, chumui phaimani sweater khulugwi manakha. Ang uansugwi miya ang tini satung pawano hinwi. Aswk phungo hwnkha khe siyari koboljak, yangle naidi. Takhobole satung se pak pak khe kwpal naisugwi tungwi tongsio. Aswk phailangliya. Bo wngkha o bazar ni mukhyamantri. Nok boroi khaman thokya? Bo bang thokya da thokya. Si. O bura phas phailangliya. O bwrwi masa tamni kok sai tong petre petre khe. Umon hwnkhe tei thogo. Photo bwsang di tama. Bwkha wngkha tei bo nangliya. Khaiboni da. Ma pura takpan sokya khobo tini. O khaita sa. Am da jani. Bek to holo. Kado. Ni no biang. Ano. Ano. Ora. Ano. Aron bo hai bek. Ya. Hwnkhe chwng tabukno malaiwi phaikha. Bahai wngjakha. Kaham no. Ang to chajakha. Abono tabuk saimaya kho ta tamrok. Nogo thangwi salai naigena ta. Kiching ki ko Krishna nokla bahai wngjakha sagari chwla. Ha? Chwla bahai wngjakha sagari. Chwla na tuka. Kaham no. Hwnkhe chwng tabuk chabaikha nungbaikha. Kisa khatir dari kam khe khlaikha chwngno, hwnkhe chwng tabuk thangnai nogo. Khikro rwui bike kaui. Nung khe nung khibi bai. Aw, nung khibi. Hello, hwnkhe direct oro se malai phaisio. Tabuk thaising nogo sok paiwi, tukui musuri rok subaiwi mai twi chai tal kisa bathagwi tongmani. Hwnkhe lama, NIT ni lama amswk khe hamya. Pura je foundation phulna nangya, bwrwi rok makeup khaina nangya. Ah jaga o same je nini skin color, ah jaga no same amtwi no manai. Aswk khe phutulu dulu khe phaikha, nogo sok paikha, ri rok jotono hadlwi bai kuphur kuphur wngjak. A lama rokno bo tamo swlamwi rwna rwngliya rai sidu. Hwnkhe ang je norokno samani chwla naina thango hinwi, chwng chwla naina thangya, haino se kisa. Amo ko ani bini ATM card sokphaio post office twi hwnkha hwnkhe amno kisa chwng mare bai, mare ang, hwnkhe ko Krishna kiching ta, hwnkhe bo ang khe chwng thanglaimani nahana hinwi nai phatsa. Hwnkhe amo se thangphuru oko Jrainani simi NIT agoi, NIT twi thangmani lama korolai se lerwi se sogwi se. Hwnkhe phaiphuru hwnkha hwnkhe ayang oko Mandai bazar twi phaikha chwng. Sorry do, norok ta joljak baidi. Ani bwkhwnai bo kokmani mar wngsukha. Tamjani aswk bwkhwnai kokkha, saisi maliya, bwkhwnai pura o jagani khe to kwchwk kwrwi khe ani bwkhwnai. Hwnkhe tinini video omswk nungnai o tei kaisa kok. Ang norokno 26 January o je ang video kisa khlaimani nokno phunukna hinwi nai. Upload khlai sini khlai naisukha, tamo jani hase hapliya bo. Tobo ang try khlai tongo norokno phunukna bagwi. Hwnkhe mwsamung rok to koyekta rwkha nokno phunukna hinwi no, haiphano basa copyright rok da phaina hinwi nai si. Hwnkhe ang tobo rwi nainai, norok naiwi naidi. Kisa naisingwi naising sidi. Tamo bai khe ang upload khlaina hinwi khlaisukha, tangwi jani hase hapliya bo upload se wngliya. Hwnkhe ang bai kisa lerwi tongkha. Hwnkhe tobo ang try khlai tongo norokno phunukna bagwi. Hwnkhe tini video omswk nungnai. Tata, bye bye, love you. Hwnkhe kaham kwrwng tongbaidi. Tamo bagwi hwnkha hwnkhe vote rok bo gana aswk nokni rok ta nongkhor baidi ta kisa kaham khe safe khe tongbaidi. Tata.